Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tobe aró aijja uggwá noiya Folostinor Gazar babote hóbor loiyóre házir ói giyé. Tobe en onora to hoi faro, Gazar dhil zibá accíl hótarar mazé fori giyói, onorar háilla riportot mazé hoiyí, íba abar thík ói aiccé. Toi endilla riport mutabek Israelor IDF zibá asé, Defense Force, ítara officially elan goijjé, onorar riportor mazé asé. Ziín tinzon dekkór onora, taráre aijja Hamas torfóttu eri di félaiyé, tará górot foóñiccé goi, Israeli hostage dóijjil de hín. Toi keidi iriba Hamasor átot ziín accíl, itará tinzon. Toi kintu Hamase, Folostini manúic itarar bodolar mazé Israelor torfóttun 369 zon lóti eri dibar hotá asé, ín eri di félaibó. Kintu itarar babot aññí honó riport onorare dahái no faijjum, asé eri diyé né no dé asé aññí hoi no fari, kintu hámaká dibó. Toi íba itará tinzonoré eri diyé dé, video ókkol onorare aññí dim, onorá video saiyó. Toi itaráre eri diyé dé, dui zolla gorí eri diyé. Foila cúruttu itaráre, itarattu sain ókkol loiyé gañtot mazé. Te agottú onorá sain ókkol gañtot mazé, endilla ere bútottu ekzonottú sain ókkol gañtot mazé Hamase lodde, mane furafuri agreement endilla zongot tongot no aibólla buli, Folostin manúic ókkolore hámla támla no goríbolla buli, endilla furafuri agreement loiyé tarár torfóttun, mane zun eri der taráttun. Te onorá endilla uggwá video, onorá gañtor bútoror video sóna zagottú. إن شاء الله، يعني، سيتم الإفراج عنك بناء على تعليمات قيادة سرايا القدس. الحمد لله، الحمد لله. Toi íba en onorá zibá video dekkí bóli gañtor bútore agreement lodde video, toi tará tinzon to manúic onorá dekkó de riport, e tinzonoré baáre ainné ítarare eri dibolla buli. Toi íba en video íba furu saf onoráre íbaye daháiyum, onorá video íbaye só. Toi íba en aró riport asé, video íba furu saf saiyó, íba aró dhoóñr dhoóñr riport ókkol asé, íino saiyó, ar toi video íba onorá furu saf só. قسم بالله، قسم بالله لو الدم صار انهار، ما تبقى سجونهم إلا Toi íba en onoráre aññí yá hoiyúm de ín óilde West Bengor babote. Gaza mazé to ehón thík thák soler, dhil babote ham ókkolor hána fina goler. Toi íba en onorár riport ziyánor mazé asé, yíanor mazé hoódde sairgúa manúic cóhid ói giyói, mane sairgúa manúic mara giyé. Israelor torfóttu raid goródde, ere, raid goródde mane endilla Bormar military ókkol uggúa goittó de bái, añára fara fara guli manúic ókkol dóitto, maitto. Israel ókkol endilla dóri to nodóre, mare, guli mari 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 féla. Toi endilla háilla yó Israelor torfóttu direct hawai hámla ókkol onorá sóbir mazé dekkór, endilla Gaza mazé goijjé fán gorí hámla goijjé, drone loi rottú, drone loi hámla goijjé, háilla yó beca beci. Israelor torfóttu full skill loiyóre ehón Gaza mazé zendilla hámla goijjé, endilla ehón West Bengor mazé cúru goijjé. Toi Israelor torfóttu raid gorédde thaimor mazé bóle bái muúntu foijjé de endilla manúic, sairgúa manúic Israelor torfóttu endilla mari félaiyé, Israelor army ókkole raid gorédde, e raidor thaimor mazé. Toi Israelor torfóttu ehón full skill loi ehón West Bengor fura fur hámla borabor Gazar style loi cúru gorí félaiyé, manúic ókkolore displace gorí diya, góttu nelai diya, gór báñga, kobza gorá, fura fur cúru goijjé bái. Toi íba en arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnanor babote. Lebnanor mazé ehón Israelor torfóttun zibá agreement goijjé, dhil mutabek 2 macor bútore neeli dibar hotá, kintu 3 mac ói giyé de yó border ttu neeli aái no zagói, Hizbullaye honó hámla no gorédde yó, Israelor torfóttu neeli bar mikká no aiyé, tá aiyé goi. Toi kintu aijja abar noya gorí gorí la Fransor zibá foreign minister asé, íba de ar Lebnanor foreign minister, tará duniyar torfóttu mane fúañti hoiyé de statement jari goijjé de, mane tará hoódde Israelor torfóttun zoldi tú zoldi mane ehón, ehón zaga foribó, taráttu ehón zon goi sá, tará blue line, blue line mani zeddúr hotá asé, zeddúror mazé agreement mutabek bair óibar accíl decór bútottu, eddúr bair ói zagói foribó. Toi bair tuáñra kucíc goró mani bair ói zaibolla buli, hámla no goríbolla buli mana gorér, kintu Lebnanor sorkar zibá asé, íbar torfóttu hoiyé, Israelor torfóttu endilla kessú dinor bútore mani Lebnanottún bilkúl bair ói zagói foribó agreement mutabek. Kintu Israele hoódde añára neli zaiyum, thík asé, añára fañssán fara tó no nelim, fañssán fara zinor mazé Israele hoódde añára gáñthi baindí eçé. Toi endilla fañssán fara ínottú añára no nelim, fañssán fara ín añárar kobzar mazé tákibo. En hoiyére hoór, mani Lebnanottúno kobza gorí, Israelor torfóttún kobza goríbolla buli furafuri kucíc gorér. Sirif West Bank, Syria, endilla Gaza ín no, Lebnanottún ehón kobza goríbolla buli furafuri kucíc gorér. Israele baáre nelibolla hoódde, fura duniyai hoódde, UN hoódde, ín bilkúl no manér. Toi íba arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Lebnanor mazé. Lebnanor mazé ehón mamela bicí hóraf ói giyói, Lebnanor mazé ehón bicí manúic ókkol rastar mazé neli neli protest ókkol gorédde asé. Sirif kiyólla buli hoilé onorá uggúa zibá military muúntu deká foribó óilde UN or force. UN or force óile bóle Israel edde ar Lebnanor mazé táke de UN or force ibá furafuri bicí gáil óiye bóle báiyain. Kiyólla hoilé Israel torfóttun, Israel edde Amerikar hotá dóri Lebnanor sorkar zibá asé, Lebnanor mazé Hizbullah yó, Hizbullah sorkaror mazé asé, ar Lebnanor manúic ókkol zun asé, bicí issá manúice Lebnanor Hizbullah edde ar Iranore bicí support goré de manúic Lebnanor mazé asé. Kintu Lebnanor mazé zibá ehón sorkar soladde asé, prime minister asé, íba óilde Amerikar hotá loi soler. Toi kintu Amerikar hotá loiyóre Iranottú ekkán ki aiyér, feeling aiyér, manúic loiyóre Amerikar hotá loiyóre feeling iyanore edde hottún firai di félaiye Iranor mazé, Lebnanor mazé lamito no de. Te Irane yó ki goijjé, endilla Lebnanor ekkán feeling Iranot aiyé dile edde hottún durai di félaiye. Mane tuáñra héla goijjó ki, itará goijjé, kintu yián public ókkolottú bordac no óiye. Toi zibá sorkar asé Lebnanor, toi public ókkol niliyóre, dhouwari di rastar mazé endilla gari ókkol furat diye, endilla zin Beirut asé rajdán, iyanor airport ot dháke bóle báiyain. Toi onorá zibá force dekóra, ibár gari loiyóre ibá kiyólla giyé aññí hoi no fari, kintu ibár garir mazé endilla oin dórai diya giyé. Oin dórai donor zoriya mani endilla maramari endilla dóradorir zoriya ibá muúntu foijjé de ar ki gari loi, kintu ibár garir mazé hámla óiye, hámlar zoriya ibá furafuri bicí gáil óiye. Ibá óilde honó decór force no, ibá óilde UN or force, ibá hon decór under e goille UN ot, hon decóttu UN or under e ham goré aññí yiáno hoi no fari, kintu ibá bicí issá, bicí gáil óiye, en hoiyé de yián funa giyé. Te in Hizbullah group or mane supporter ókkol zun asé, une goijjé en hoiyé Israel or report or mazé hoiyé, asóle Israel or report or mazé Hizbullah group or supporter en to hámaka hoibó, kintu report or mazé yián to añára report ziyán dekór yián Israeli channel or report do hétolla. Te kintu asóle Iranor supporter edde ar Hizbullah group or supporter bicí Lebnanor mazé. Te zibá ehón sorkar asé, ibá bicí Amerika edde Israelor fundai goríbolla buli kucíc goré báiyain. Toi íba ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Egypt or babote. Egypt edde ar Jordanor mazé zin manúic ókkol Folostinir Gazar manúic ókkol asé, unore sáf goríyore tará duní decór mazé dibolla furafuri kucíc goijjé, kintu zibá Jordanor zibá king asé Abdullah, íba onoráre yar age report ot hoiyí, íba yat gil, endilla Amerikat gil Donald Trump or dole, kintu Donald Trump or muúntu, Donald Trump e zendilla hoiyé, mane tor decór mazé manúic luwa foribó, íba endilla muúntu muúntu juab diyé, añár decór mazé manúic bilkúl loi no faijjum en hoiyé. Kintu ehón Amerikar torfóttu furafuri pressure banar, mane furafuri mane kucíc gorér de Egypt ore dibolla buli, kintu Egypt or torfóttu, Egypt uggúa ki goijjé bóle, Egypt or torfóttu uggúa mane ki bua goráibo, Saudi Arab or mazé Islamic Summit, mane yátoba Islamic Summit yátoba OIC group fura musolman dec bekkún bua goráibo, mane uggúa meeting goríbo, mazé furafuri kucíc goríbo de. Endilla personally mane direct Egypt or torfóttu uggúa proposal rakíbo Gazar babote. Gazar manúic Gazat tákiyore Gazare banaibolla. Mane Gazat public Gazat tákibo, to Gazare amotto noiya gorí banaibolla buli furafuri kucíc goríbolla buli ore endilla mane endilla proposal uggúa rakíbo, hoçé OIC mazé. To OIC zodi pass goré de óile íba solibo, Donald Trump ore ibáre reject goríbolla buli, mane musolman dec bekkúnottu Donald Trump or zibá plan asé ibáre reject goríbolla buli hoór. Kintu zibá ziyán Dubai asé báiyain, Dubai háillaye hoódde mane endilla háillaye dhoóñr dhoóñr report or mazé lok fai aññí, aññí cover gorí no fari de. Te Dubai hoódde mane Hamas ottu hátiyar eri diyóre Israelor muúntu mane hári zon goissá Hamas or torfóttun mane furafuri mane Yuhudi ókkolore fundai goríbar hotá hoór. Toi Dubai raza taza ín Yuhudir maiyafuaindor fuain táke táke de báiyain ahol ó Yuhudir ahol boni giyói né. Toi bái musolman dec ókkole sai táikke endilla hoódde, Hamas ottu hátiyar eri don sa en hoódde Dubai president or zibá advisor asé íbar torfóttu. Toi Dubai tubai bekkúne Amerikar edde Israelore support goré, musolman ókkolore support gorá ítara bilkúl félai di félaibo. Toi íba arekkán sobse dhoóñr hóbor, yián óilde bicí dhoóñr, kiyólla hoilé yián dhoóñr de Yuhudi ókkolor torfóttu ziín dhoóñr dhoóñr Yuhudir dhormor dhoóñr dhoóñr gi ókkol asé Amerikar mazé háli, ziín dhoóñr dhoóñr Yuhudi ókkol asé, ér bútore bóle báiyain, Illa 350 zon, 350 zon dhoóñr dhoóñr Yohúdir eskolar ókkole hoiyé dé, Trump ore siñçí feñsaiyé dé bóle báiyain. Trump mane ziyán Gázar manúic ókkole sáf goríbolla bóli kucíc gorér, yían añárar dórmor mazé bilkúl nái. Gázar honó maincóre bilkúl sáf gorá nozaibóu. Toi Trump e ziyán plan goijjé, yíanoré añára bilkúl rijekt gorí. Toi báiyain, onoré hone hoiyé dé, Yohúdiye hoiyé dé báiyain. Yohúdi 350 zon Yohúdiye Trump ore parsonal bábe ki feñsaiyé dé, letar foóñsaiyé dé, mane tor plan yían bilkúl rijekt gorá za, mane plan yían kiyólla bilkúl no hára, añára Yohúdi dórmor mazé illa honókkan decóre sáf gorí luwa yían bilkúl luwa noza, toi illa bilkúl gorá nozaibóu. Mane Folostinor manúic, Gázar manúic, Gázat táibo, taráre bilkúl ki gorá nozaibóu, sáf gorá nozaibóu, yían bilkúl unacceptable, bordac gorá noza dé ham en hoiyóre Trump ore hoiyé, Yohúdi ókkole hoiyé dé báiyain. Saiyó, Dubair gúne hoiyé bóli saiyó, Dubair zun gadá ókkol asé, illa musolman dec ókkol, Arob dec ókkolor, Saudi Arob, endilla Jordan, illa Egypt, illa zetará asé ze, Kuwait, itará nizam mari bana, Yohúdir maiyafuain dile gúnzai gúnzai bana boi táke dé, gúnzaibo, boi tákibo, gúnzaibo, boi tákibo, neçibo, bát háibo, mane kuñcá óle zindigi eribo, endilla goré dé báiyain tará. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor, toi fura duniyai ze thaimor mazé Saudi Arob hoité musolman dec, toi UN yó fura duniyai hoódde two state solution or gorá zouk. Two state solution mane Israel zendilla ekkán dec mana za UN or mazé, illa Folostinor yó ekkán dec mana zouk, endilla. Toi ziyánor babote Folostinor Netanyahur riportor mazé hoódde, Netanyahu zibá asé bóle báiyain, íte hoiyé dé two state solution hoódde yían bilkúl ki accept gorá nozaibóu. Mane bilkúl óit nofaré two state solution, mane Folostinor bilkúl dec mana nozaibóu, sirif Israelor dec mana zaibóu dé. Yían mane two state solution bilkúl óit nofaré, en hoi Netanyahur torfóttu hoiyé. Mane Israelor prime minister zibá asé, ítar torfóttu nosaá dé two state solution óuk. Two state solution mane Israele zendilla dec mana za, endilla zodi Folostinor dec mana za dé óile UN or mazé membership óibo, toi UN ottu ba endilla ar honóttu Israelor torfóttu hámla gorí nofaribóu. Toi endilla yían ói zaibo, kobza gorí nofaribóu, arekkán dec honó arekkán honó bilkúl ar dece kobza gorí nofaré, endilla kanun nái. Toi endilla two state solution óile mottor endilla kobza gorí nofaribóu, mari nofaribóu, dóri nofaribóu. Toi hétolla ehón Israelor torfóttu zibá Netanyahu asé, ítar torfóttu hoódde bilkúl accept gorá nozaibóu two state solution. Diyán dec bilkúl mana nozaibóu, en hoiyóre ítar torfóttu hoiyé. Toi báiyain, onorá ekkán báfo. Two state solution ói zaile mottor Folostinor manúic ókkol ínoré kobza gorá, dóngco gorá, mara, haça, sira, ín hone goríbo, two state solution ói zaile en hoódde. Toi báiyain, Netanyahu bilkúl support nogoré two state solution ore. Onorá riportor mazé só, riportor mazé aigiyé. Asóle Yohúdi ókkole beci two state solution ore nosá, Folostinor manúic ókkolore mara, dóra, yíanoré tará beci fosón goré Yohúdi ókkole, musolman de yíanolla. Toi báiyain, aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, onorá fursa buzí faijjó bóli acá gorí. Toi onorá support goródde yíanolla bóli añáttu video bana za, cúkuriya. Onorá dilor bútottu cúkuriya, dú sai aiccí de yían ítarare. Toi báiyain, fursa saibólla kucíc goríba, kiyólla buzíbolla bóli fursa saá foribó. Toi báiyain, onorá like goríba, comment goríba, bec kom ói dóile toi share goríba, support gorí zaiba. Aijja óilde eddur báiyain.